សួស្តីយាយជួបគ្នាទៀតហើយនៅក្នុងវីដេអូដែលបង្រៀនអំពីការអានអក្សរការប្រកបអក្សរអញ្ចឹងក្នុងថ្ងៃនេះយើងបន្តមេរៀនយើងតទៅទៀតយើងមើលពាក្យនេះមើលពាក្យនេះថ្ងៃមុនតខាងលើនេះទៅវីដេអូនេះយើងចាប់ដើមពីនេះតទៅតាំងផ្ដើមតាំងធ្វើកសាងកកើតកចេតិយកភូមិអញ្ចឹងយើងមើលតាំងតពួកអដាក់ស្រៈអំតាំអណពួកអតស្រៈអំពួកអស្រៈអំអញ្ចឹងតាំនឹងតាំងតាំនឹងងៈនឹងនឹងតាំងតាំងតាំងតាំងមកចឹងមកចឹងតាំងហើយនេះផផជាងឯងជាងដមិនមែនជាងតទេវាដូចគ្នាតែវាខ្មែរយើងពេលនេះនិយាយថាផ្ដើមចឹងជាងតអត់ជាងដចឹងផដណាបូកផដផដផដដាក់ពូអស្រៈពូអផ្ដាស្រៈផ្ដាផ្ដើមផ្ដើមដើមតាំងផ្ដើមនេះតាំងរួចហើយបាទនេះធធពូអអញ្ចឹងជើងវបពូអជើងវពូអជើងវជើងធជើងវធវធវធវធវដស្រៈអឺធ្វើឃើញទេកាលណាស្រអើនៅជាមួយពួកអអាណាស្រអើកាលណានៅជាមួយពួកអជាសម្លេងពួកអគឺអឺនៅពួកអគឺអើអញ្ចឹងតាំងធ្វើកនេះហាន់កអញ្ចឹងទៅហើយនេះសសអដាក់ស្រអើអាអាងអានអានកសាកកើតកកដាក់ស្រអើពួកអកើកើតកើតកើតកើតកើតកើតចឹងមកហើយត្រូវនេះកចេតិយរឿងកកនេះចង់បញ្យល់ពាក្យថាកនេះពាក្យថាកកនោះជាកិរិយាមានន័យថាតាំងមានន័យថាតាំងធ្វើកសាងកកើតចឹងណាចឹងកកអញ្ចឹងមានន័យរហូតដល់សັບអញ្ចឹងចឹងកចេតិយបានដល់សាងចេតិយអញ្ចឹងឯងតាំងធ្វើចេតិយផ្ដើមធ្វើចេតិយអញ្ចឹងឯងឬសាងហ្នឹងឯងអញ្ចឹងពាក្យនេះកហ្នឹងកប៉ុណ្ណឹងទៅបានចដាក់ស្រអេជេជេហើយតដាក់ស្រអេតេយោតៃអានតៃតែខ្មែរយើងទៅអានដីវិញតយកតហ្នឹងទៅដាក់ទៅតាមរបបមាត់ខ្មែរទៅសេតអានដចាំអញ្ចឹងទៅជេតៃចេតៃអញ្ចឹងគេមិនអានចេតៃក៏អានចេតៃក៏ចេតអានចែតក៏ចែតសំឡេងអាអេហ្នឹងទៅជាអែអានចែតៃមិនថាអានចេតៃក៏បានអានចែតៃក៏បានតាមហ្នឹងអានទាំងអស់ហ្នឹងអញ្ចឹងចាក់មកពីគេយកអាចរហ្នឹងតម្រួតបូកជាមួយតហ្នឹងផងអាហ្នឹងអាសាសាប់ខ្លះអីចឹងទេខ្លះមិនសាប់ខ្លះគេតឯងតឯងសាប់ខ្លះសរសេរដាច់គ្នាក៏ប៉ុន្តែគេបោកហើយយកអាពាក្យបោកហ្នឹងមកខាងមុខទៀតមកដូចអានថាចេតដីឬចែតដីអញ្ចឹងដូចប្រកបបន្តចឹងហើយតអាតហ្នឹងឡាយដហើយដាក់នឹងស្អីនឹងយកទៀតឃើញទេដូចវានិយាយទៅដូចភាសាអង់គ្លេសហ្នឹងភាសាអង់គ្លេសច្រើនតែរឿងប្រកបខ្លួនឯងហើយស្ទុះចេញទៅមុខអីទៀតជាឯងបានភូមិផពួកអដាក់ស្រៈពួកអដែរស្រៈអ៊ូជាភូមិភូមិភូមិហើយគេស្អីចឹងមានសីនៅពីលើទៀតទៅជារបៀបបល័យណាបល័យភូមិភូមិប្រែទៅប្រែថាផែនដីប្រែថាភពបាទថាជន់នឹងបើភាសាបាលីវិញណា
tại vì sao không ai phun tập năng đó cho nó mình cho nó chỉ thân nặng màn cho nó màn cho nó khác phun này nên vì sao lấy thì à phun mịn cái màu tiệt mà bị chia sân thiên miên sầm lên bên chẹt clay ha cần chọn clay sầm rạp này gì proyok đòi lại chứ nhầm mớ bị pơ pơ phụ ơ đã sạ ỉa chứ nè sầm lên a à, này có là phụ ơ cái ỉa pơ đã sạ ỉa pìa pìa có pìa à miền trường vô thì nó nghe xe chẳng ta nó clay pìa lấy ấy màu này à dân cha nó pìa lấy sang rồi pìa lấy sang là cất anh chẳng ta bây giờ clay hôm nay bị không ai dân sọt chẳng ta màu bị pìa màu bị lấy màu bị vía kia clay vô nó chỉ po mình chẳng về chỉ bật lấy gì ấy này đấy màu chỉ mà dưỡng phá vô dịp phố phố đã sử dụng biên có biên chừng mắt là chừng dơ nắng đòi bị chuộc máu cái xe tam năng tới lấy đăng việc hiện chẳng chớ đã sử dụng chìa chẳng bị chìa so nó sòn đấy bên là đầm ruộng chẳng kì chả là an tha đôi bật tọa mùi chẳng ta là đầm ruộng chẳng này bốn nơi gì ta tha chả là đầm ruộng chẳng cứ a à nói hỏi phật rồi xó nó xó nó nè tại cái chân ăn xăm mình ăn được tam bần lấy xăm chứ là chương cái chương thờ đã ra ý thiền nó thiền thiền nè thiền sân thiền bị chưa sân thiền mơ đã ra ý mi nó miến chương thứ xó phụ o đã ra âm chương xăm hay ló o đã ra ý lê lê ngớ lê tam bất ăn ta xong lấy tay bỏ biên bỏ cọp nó ngô ở chóm nó lo đã sợi lê lê ngô lên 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 mình lấy nhé ta được sang ngô nó pra chùm nuốt nhờ chúng ta cho xong lên lên nhé hãy cò cò nhớ cò nhìn thấy ăn là còn vì tập cuộc chứ đôi chị cha ta ăn được tam số bẩn lầy chứng cằn hay chò này chò chứng chó nên chứng à con nó bông nhờ chứng nừng nhờ hàng lưới tất cằn hay chò nên có chò tập mũi chọ cằn chọ sôm lên cằn chọ khò khò phụ ó bông nừng chín lờ cana mùi ó mùi ờ chứng nhưng qua bay chầm năm nó không mê riêng đại dương điện hải ta xin chỉ đem bay phụ em bay tua đại phụ o ai tiền nhé chứ có miền lo mùi đại chứ kho trường lo tại đây có dương đặt nơi chết kia đã ai tiền để lo tới kho trường lo kho đã sợ ấy lầy sợ ấy và máu so mỡ sầm mình xóm á mà tại ai nhà chị tha việc là ăn xóm của bạn ăn xóm của bạn thay vì nếu không ai như vậy tôi tam mọt á vừa rồi ở trong trong tú tam có xóm một xóm này tại ăn xóm nên nó muốn xóm chúng nó sẽ xóm nó muốn xóm một gì này ăn xóm xóm một xóm bạn rô này rô đã ra à nhỉ chứ xóm nó bị tiền trang bị mô tiền trang bị rô nó đó rõ này chúng xóm rò là xa ra bò ra đã mới rạp xóm rạp cần cho clay xóm rạp nó đã sẽ ý nị hay bán dơ phụ ớ đã sẽ ý gì gì dơ gì chẳng nị gì dơ đã sẽ ý gì dơ gì nị gì to đến to tới mà bò chứ chừng này bỏ phụ o chẳng chừng rò bò rò bò rò bò rò bò rò bò rò chẳng mất tại ai giờ ní ai tiên bà nọ tờ ní ai giờ ní tam dừng riêng ai tiên bán tại tại đây là ta sắp là ai lưu lên bán tại nhưng anh ta bò dụ
là sao ai là sao mọt đấy rồi sao tha chữ bắp bên bên này chữ bọc chưa này tại bà bị khla mọt dương nó bị ăn tơ ruồi bị bị đau máu ăn tha rồi vô chân tơ hái mình ai tha rồi giàu cái chân không mọt đứng ăn tha rồi vô ai à xó dương bàn riêng máu tha giờ nó ăn cái tiền bàn đôi chỉ bị tha kệ để ra vì thờ trả đại gia thì chính là tiền bán đặc biệt đi pro đấy như phụ họ tiền bán bài chứ mình tiền và giải và mọt đường ăn chứ nó là bộ ao tiền nhập pro giàu cái gió à tờ chỉ gió là sao giàu cũng cố giàu cái này đấy mọt đặc biệt thầm phần nắng pro dục hãy đỏ đỏ đấy của đã sợ áo đào đào giờ đào giờ hay ló ló đã sợ ái lại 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 có lại lại chừng mà dẫn bia chia sầm thiên miên sầm lên cần chọn lấy sầm rắp nỉ chí to bờ dục đại lại đồ chỉ bị ấy thân nẹ có tờ nhóm có tờ thưa đôi chân này của bạn robot này rút của lỗ đâm lấy của thọ chân mơ nè màu ẩm phí ó nâng chừng nở hay bị tiên thật chờ nè đi miên ca bây giờ đôi xin bà chùn nà bây giờ đấy à, chạm tại thà về đi chạm chân tới nẹ kia dên chứ nẹ nẹ nhóm nẹ quạt ấy nữa bị thân nẹ nẹ chạm chân tới thân nẹ kia dên chứ o chừng chừng nô chứ đấy còn một đạp tới ở tiền thì ở tiền o nó ở tiền nhà nô là chừng nô và dần nó tới chừng nã nè nọ nọ tại biển đi cùng chăm bệnh đơn ấy chồng ở bề cõi đằng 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 tam cả đằng tam cõi thế nhưng an thân nét hay co nhé giờ sao không tin đi cái gì đem đặt lấy bồng bay bị lừa nữa nó ta an được co đây nữa thì mà đặt bị lừa ta an được chọn nữa có từ chúng to to đã sẽ từ to nó phải liền này nét có từ anh ấy nhom có từ nó bên đây ta co này mình nhóm của tớ tớ ná những nhóm đấy những khó của ò những khó trường nhỏ mà là trường nhỏ khó trường nhỏ khó nhỏ đã sợ ốm nhóm nhóm của tớ vừa đi hai ấy đôi chân này của bạn đi đôi đỏ đỏ đã sợ đồ đồ đồng chó những đồ nó ai đồng ruột ai bầu cho một chó bàn bàn đá thế nhé biết là từ từ dùng mà bục cuộc chỉ mua được hàng mộc ấy hàng mộc nó trên sầm lầy từ một bàn tiền chẳng hạn chẳng đồ cho đồ hay do à chó nó chừng chừng nò má tiền ta chỉ chừng nò má cho nò đã chị đã sẽ trên này những đồ trên này đồ trên này có này hai ấy chẳng bó bó với miền Tây ấy bó bò và dân họ đặt và dân đặt sẵn đặt tay cao vì sẵn à thì mình là rùm chè tại bà sân dân đặt sẵn cái khai sổ cho lòng viên tên là sổ hó nè vừa sổ hó dân sổ lắm vì đôi dân bò đặt sẵn chứ bà dân đặt sẵn màu toàn tạch nó là khai chè sổ hó chứ cái đồ ở sổ bò nó là mình là rùm tên chè hình sau bò nó rụp tên chấm bò sẽ đem sang sự cực chấm có bà nữa này bà thật bàn bò xa bà nó bàn hãy đi rồi bọc rồi chừng tới hãy bò bò số bò không tỏ mũi bọc bò số bò không tỏ mũi bọc rồi bây giờ đại học nông mê riêng với cô hằng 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 mục hằng hằng đá mà chừng bên đi nở nó đi bà sân chị
sân chi dương an thò mà đá nó của ồ chẳng dương thuộc dương an ta sẽ nó phụ ố bầu chỉ môi nâng sạ phụ ố đó chân y tại mình ăn thân nề thì tôi chỉ ăn thân nì ăn ăn thân nì anh chồng với nhà này tam bọn chồng thôi việc mà dân nhẹ nhàng đấy mình tao cũng được học thế phía xa cái khác cứ tham phía xa cái nhẹ nhàng tao bước ngoài như nó nhẹ nhàng ấy. Ừ. Chứng an thân đi tới trăm chứ từ xây chứng an thân đi tới khổ rụng đau mà chứng riêng mong tha bảo sân yên nét còn này trời nít nhưng mình xây chứng tới thì còn chứng chứng tới hay một toàn mà rầu rụp chứng rõ phụ đã sở hữu rụ rụ bỏ rụp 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 có hay là o đấy có trọng lên hai ấy càng càng lớn được thần thần nên biến thành những lo lo này tam o mình lo phụ o này hoặc mình ta bỏ an thân lo o của bạn ta thực tiễn nó lo rồi giờ lo chân miền miền mà họ giờ người hiện bây giờ có nó miền mà hố lỡ miền lo này mùi tiệt rồi lo nó mộc tế tại tại o nó ai tiền bán lo nhưng lo chừng o lo chừng tới ấy đi to to mỗi tầm là cái ăn tầm lai là cái ăn đầm lai à, to nó chỉ đo thôi à, chứ to nó việc tia nhà lo nó chỉ ló đã sải lai chứ ăn tầm lai đầm lai chừng mà chứ ăn to của bạn đo của bạn hay cỏ nếu ai ăn chứ thò thò bộ ó đã sải ào thao cũng có thao cả thao cả thao thao chừng mà chứ biết đâu đó trong tay phần đằng chắc hay và chỉ nâng mình thôi to từ tiệt tế pro cách hà còn là an phần nâng à dọc chia cùng ru ba này hỏi đại dương squal sra chia chia nhé ai nâng cả prokop tiền số giống mình giống mình nông việt ôm một một mà hỏi sport chấm điện tới hay mở việt ô đại prai của màn vì bay việt ô nâng tới ai dùng nông cả prokop nông cả an hay nâng cực thân ở phía video đập tay bên nước nông channel này của mình bên trong đại tha trong phía video đặc biệt liên về sao mà phần đăng tới miền phía đập tay tiền tại chia đồng bộ tới có đam bài anh kro nó cả trẻ liên so nói bàn chậm nè chậm trẻ an chỉ được một cả an này lươn tới đào nâng bài thơ video nâng môn chẳng có cái thang video phía xa khám ai an phía xa khám ai cứ hai chìa video này chứ chồng cài kê hai đứa có ngày nào mỗi lần ai thơ thêm tự tam cả chồng thơ mà đó mà ca tiết con nâng thơ đây chứ video khám ai cứ chọc video phía xa khám ai ai ta ngày này thằng ngày chung cầu nên mình thôi khắc khắc tại thằng ngày này đại thôi chọn thằng ngày chung cầu vậy chẳng phải là chắc xong học